Kardom noni di gido ke hanjang langsu aha bara long sido ladak rong pho rong trok arong asardo penaan ke sar tikri pencenglok sorong amekat pencenglok kulak pencenglok methang nim mate rokom porom putia phani tu madak penaan karsik hui la ni tum chetan ching tipon lo lasi ladak abuha noni di gido bang kela pui lo lang li lo long kitimung lang li lo rong sarke la pena ko la pu bang ke kiling arong gamura lo pena pu bang ke berong gamura ik lo la pena pu bang ke bidasi puta gamura ik lo pu bang ke rong minut kurukula asom lo lang li sulu sadu sarhang lo kasini tu madak karbi kusa chingwa mai pena kahumri na kumpal bang kada lo jadi itu methang nim methang rokom non ke bang ji ni phai ke thom la non Oktober November ciklu ni tu phai kuni tadi ke thom ni le tu madak KKCA ya son chom amai ke seng pen chenglok methang nim rokom aputha ni tu ke chitang ke chimun phan ni tu chisik pon lo sikadu ka we labang so alam aluna putha kapacha thang thu la pe kapacha tak thu ji phang kadu we apor ke do tum an ke da khanjang lang so long nga che tong nun per je phan si ni li da ni li methang KKCA kom chen bang na chu ni pon lo la pe na hok eli tu methang anim rokom bang ke eli tu hakku pir thip lang rap pen si tu dak pirthep lang rap pen situ bangala soaron banang kirim bomdo kasi adu be bang sameni tum ke kesi tri pi penai tum phanang chhang pon lo nai tum katu be tanang che tong nuik tha be thang nim rokom an se pirthia dang pache thanguna pela bang so mai non phai kuni ni phai ke thom hom kuruar ni nang che tong nu je phan si ni katu be na chu ni pon lo non ada krong sa pen an se rong sa si chitong la am se me kam thos si tong ni la katu be tame da khan jang so pathu akla bolong nang che tong nu pe phan si ni tu na hin pen nang chu ni pon lo kardom चलो करिए ये सो पता हम फल चलांग चम चम ला